Mabiar ma tong hamatean Tuhan di somba roha nami tu adopanMu na badia i. Di denggan basa dohot asi ni rohaM ale Tuhan na tarlipat tu nami. Diramoti jala dipargogoi Ho hami ale Tuhan. Marhahipason hami sahat tu partingkian tu manogot ni ari on. Ditatap Ho ale Tuhan sian dolok hapedianMi parpunguan nami na metmet on. I ma ale Tuhan na parjolo borhat sada ama na hurang sian tongatonga ni keluarga nami ale Tuhan. Di bagasan hagogoon roha nami saluhutna. Keluarga sisolot tarlumobi pomparan ni dalang on. Alani i ale Tuhan tu roha nami parhaporusan. Asa suruhanMu tu parbadia mangampui roha pingkiran nami saluhutna ale Tuhan. Tarlumobi ale Tuhan di anakkon ni ama nami ale Tuhan, tongtong ma lehon pos ni roha nasida mangkirim ale Tuhan di angka pasupasu na marga ni Tuhan nami. Lumobi Tuhan ina nami na parhaluan ama nami ale Tuhan, tongtong ma Tuhan lehon gogo dohot hahipason na sian Ho Tuhan dohot tiur ni pingkiran Tuhan. Asa di bagasan tiur ni pingkiran Tuhan laho pataruhon ama nami on di na mangkaradea na sipingkiran. Dipasupasu ale Tuhan na parboru nami antara keluarga ale Tuhan, huparti partuat ni ama nami on, alani i ale Tuhan, ajari jala tuturi hami ale Tuhan, asa huparti ale Tuhan, ulaon nami di bagasan sadari on. Nang pe annon ale Tuhan, mangido hami tu adopanMu ale Tuhan. Di na huboan hami ale Tuhan, di na maralaman, datutua nami on. Ajari jala pargogoi hami ale Tuhan mangulahon i. Jala tutu angka roha ni angka na huboan hami ale Tuhan, tarlumobi hulahula nami ale Tuhan. Asa mandame sonang hami ale Tuhan, laho pataruhon ama nami on di na mangkaradea na sipingkiran i. Ale Tuhan, na marlaok dosa do hami di nasa pardalan ni ngolu nami. Jumolo ma Tuhan urasi dosa pardosa nami Tuhan, asa tama hami Tuhan manjalo hami pasupasu. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu asi ma. Amen. Bapa, bapakku na bungsu. Nunga sonang be ho Bapa. Sian na tutu dohot ma ho Bapa di sian mata paminggu besok. Sehingga na tutu Bapa di paninggalhon on dohot do na Bapa. Alani i angka poda na tinonghonku sian dia ma tutu Bapa. Gabe poda na mangolu ma i asa boi hupatupa sude angka tinonghonku. Pos roham Bapa, sonang ma ho mandapothon Tuhanmu. Anggo podami na sai ulahononku do. Selamat jalan ma Bapa da. Bapa, mangalap sai bapakku na bungsu. Selamat jalan ma Bapa, sude angka podami bapakku. Ima poda, selamat jalan ma bapakku. Selamat jalan buat amanya. Amang udah gak sakit lagi. Begitu cepat Amang pergi. Kami nggak nyangka Amang begitu cepat pergi. Amang ini baik banget sama aku. Nggak pernah ngomong apa-apa sama aku. Hanya kebaikannya yang aku ingat dari Amang ini. Selama aku jadi parumaennya, dia nggak pernah marah sama aku. Dia selalu baik sama aku. Dia selalu nasehatin aku. Sekarang Amang udah sembuh, udah gak sakit lagi. Tenang bersama Bapak di surga ya, Amang, ya. Selamat jalan buat Amang. Bapa, nga malum be sahit ni Bapa. Nga dibaen hami Bapa, semampu nami mamboan ho ma Bapa. Sai sonang ho Bapa, tu lambung ni Bapa. Jalanmi ma Bapa, selamat tinggal ma di hamu. Horas ma salam. Anna bule mapasai. Pala di dode ho angka geleng. Tulus do roham mangido hami, Bapa. Selamat jalan ma di ho bapakku na burju. Selamat tinggal ma di hami, mangkorasi ma sahalam. Sai anggiat ma hami angka pinompar ho. Salam tu majuna. Anggo kurang burju, sai dia biar berjodoh ko, nasib karena sai dia biar burju miangku. Dipatara ho na kuria, na laho mambuat siboan kempu. Na taruba na burju miangku. Nunga rupiah do lampu, ndang sae dope. Tujuanta, ai di gangku lampu, rupiah do lampu. Ndang jalan lampu. Makin lumayan. Pasani pake ni angkang baoa. Jadi angkang baoa, mama do sahilona i. Asa hamu ma tabi bapak si Lenon. Ceritahon hamu ma. Nga adong anak si Lenon. Holan i do pangidoanku tu hamu. Selamat jalan ma, selamat tinggal ma di hamu. Mangkorasi ma sahalam. Jolo tutu, Kak. Nai ro partingkian, ro jolo ho. Borhat ada pakai. Dia, Pak. Mu. Coba sebelah sini, Kak. Oh. Ya, Kak, paham. Sadia tu. Lalu dia di kepala mana, Kak? Siruhani Tuhan. Jadi, maka, pangarahan dari Kak, Musa Runa. Rohana sida, di akar ikut, Sadia ma, sadia ma, dipasupasu Tuhan i tong. Dipasupasu Tuhan i tong, kan, mangido. Jadi, waktu hari ini, tong, kan, mangido. Jadi, selamat jalan, Kak. Selamat tinggal, ya. Sai mangkorasi ma, tong, kan, mangido. Boi ma. I do tutu, Amang. Sai mangkorasi ma sahalam tu angka pinomparmon. Sai paspas ma hami, kadang masih di rumah ini. Tuhan ma angka anak patau sude. Kadang angka dos ni roha. Songon i angka hasadaon ni roha. Angka ianakhon ni Amang. Basi dia di hita sendukna hami, angka na tinggal ma angka hipas joloan ni ari on. Selamat jalan ma di ho, Amang, selamat tinggal ma di hami. Ro be ho manopot Tuhanmu tu surgo hasonangan i. Nunga itopot ho be Tuhanmu, sai dijalo ho di lambungna. Selamat jalan ma di ho ito, selamat tinggal ma di hami. Amang, sai mulai, ya, sakit sudah kemarin mulai. Lae na basa. Buan ma sahit i. Asa tu hipasna au. Lae kuda. Au nga leleng marsahit. Ia ho, i dope ho marsahit lae. Nga intor songon i, nga intor songon ho. Mauliate ma i ho lae, selamat jalan. Da lae da. Selamat jalan ma i ho lae. Parjolo tarup Tuhanta na martua Debata. Siala dilehon do di hita saluhutna hipason. Lumobi ma na mangingani sogot nami on. Ito, nunga marbe tutu sahit ito. Mangkorasi ma sahalam sude. Lumobi ma tu angka pinomparmon. Asa dilehon Tuhan sada ni roha dohot bisuk na sian Tuhanta i. Anggiat ma ditongos. Asa marbisuk hami saluhutna, asa iboto hami manuturi dia na sala dia na benar. Asa marsipataluan roha sude hami pinompar ni Ompu Sihontang on. Ito, tompu do parsahitonmon, memang i do pangkilalaan nami. Ndang hea ipingkir hami ho. Alai so tung manarita tondim da ito manang sahala. Selamat tinggal ma di hami ito, selamat jalan ma di ho. Sehat ma sude hami na tininggalonmu da ito. Mandok mauliate hita tu Tuhanta, tu Tuhan i, sian hipas do hita saluhutna. Tarlumobi ma di ho ito. Ho do siangkangan, ahu sian huda. Ndang huboto hami ho ito na marsahit. Alani ito, sai anggiat ma dijalo Tuhan i ho di lagu bulu ito, Tuhan i. Jala sude tu angka pinomparmon da ito, tu hipasna, tu ganjang umurna saluhutna, angka ro rejeki da ito. Suang songon i ma hami angka boru saluhutna, nang angka hamu hulahula nami, tu ganjang nama umurmuna, tu sada na rohamu, tarlumobi ma hami borumu tong. Tong ma angka tu pansarian nami, jala ganjang umur nami. Dilehon Tuhan ma tutu angka bisuk na sian Tuhan i, asa boi tu sada na hita tu tingki ari na naeng ro di pomparan ni Ompung Sihontang. Jadi selamat jalan ma di ho da ito, selamat tinggal ma di hami saluhutna. Ima. 5 taon. Ima pe di guru Tuhan taon mulai. Selamat jalan ma di laengku, selamat tinggal ma di hami. Tu ganjang na umur nami, saluhutna angka ianakhonmu. So tung manarita lae. Tondi manang sahala, molo tung adong na hurang lobi lae, sempre mimpi baik Tuhan angka lae. Hipasna angka pinomparmon saluhutna. Tu sada songon na dohonon ni angka dongan, sisada tangiang do hami laengku, selamat jalan ma di laengku, selamat tinggal ma di hami. Jumolo ho dialap Tuhanta, sai anggiat ma tutu dohot sipardohot laengku di surgo hasonangan i. Di pudianmon lae, di pinomparmu, sai anggiat ma tutu marsada ni roha, mardos ni roha di tulan ni ari on. Tarlumobi di pomparan ni angka ompu sude. Sai anggiat ma di pudianmon lae, dipasada angka rohanami na marhulahula marboru. Jadi songon i ma laengku, selamat jalan ma di ho lae, selamat tinggal ma di hami saluhutna. Ima. Tulang, ahu ma siangkangan, ima ma tulang. Horas ma salam tu pomparanmu sude. Selamat jalan ma i tulang, selamat tinggal ma i hami. Selamat jalan ma i ho. Selamat tinggal ma i hami. Siap-siap ma hami tu joloan ni ari. Mangkurasi ma salam hamu. Tinggal ma di hami, tangiangkon ma di angka pinomparmon, angka godang pasu-pasu na ho. Selamat di hami da, selamat jalan ma di ho ate. Pasahat ma tabingku tu angkangmu da, dipadapothon ho be angkangmi da, anggi da. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami ate. Baen ro be ho tu jabu nami, di rungkon da. Unang masa ro. Ro torus do ro tu jabu nami. Alai unang masa ro be ho da. Selamat jalan ma di ho anggi da, selamat tinggal ma di hami anggi da, mangkurasi ma salam anggi da. Pasahat hami ma tu anak ma. Ala, berarti. Udah. Nunga diliput na marsahit alai di tingki on i. Ndang huboto hami. Jala ndang huboto hami songon dia parsahiton. Alai nga dope udaku parsahiton i. Sai ma, mangkurasi ma salam tu joloan ni ari on, tu angka pomparanmu. Asa anggiat tong pomparanmu sogot gabe boi jolma, jala jolma sian di jolo ni Tuhanta. Jadi, sidohononku tu amang uda, selamat jalan ma di amang uda, selamat tinggal ma di hami sude angka pomparan ni Ompu Mangontang i. Kami puli ma ate, mewakili pomparan ni Ompu Mangontang. Asa unang be tagodangku, selamat jalan ma di ho amang uda. Horas ma saluhutna, hami saluhutna angka pomparan ni Ompu Mangontang i. Songon i ma. Jasa tutu, keluarga, marende hita. Parmusik nami, baen hami 474. Ale Amanami. Ale Amanami na di langit, sahat ma badia ma goarmu, sahat ma harajaonmu, sahat ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Jalo ma roha nami sian hami, sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Jadi songon i baca. Acara na parjolo. Acara na parjolo dibuka huria HKBP Pohan Tonga. Acaranta, marende ma hita. Jumonok ganup ari lam jumpang tingki i. Sian na dao huida hatiuronna i. Sai sonang do nasida naung tolhas ro disi. Martangiang hita. Songon i maradophon ni ari on ale Tuhan, ro hami marsomba tu adopanmu, pasahathon roha mauliate nami di hahipason, hosa hangoluan na nidokmu di hami. Tarlumobi nang di partingkian di ari sadari on ale Tuhan, di na laho pasidunghon ari-ari ni amanami Ompu Georg Doli. Andorang so hupataru hami tu inganan parsatongkinan i, tangkas Tuhan, jolo mardalan tu adat, hombar tu adat habatahon. Tu Ho ma hupasahat hami ulaon on, asa Ho tongtong na manjongjong, jala Ho na maniroi ale Tuhan. Asa boi mardalan dohot denggan sahat ro di ujungna, ditiroi sinondang ni hatam na badia. Jala mangelek hami tu Ho asa lehononmu ari na tio. Anggiat boi sude marture dohot denggan ulaon on Tuhan. Sahat ro di na hupataru hami amanami. Sahat di Ho ma ulaon on di bagasan Kristus Jesus. Martangiang hami tu Ho Tuhan. Amin. Pasahat hami. Mauliate ma di hamuna sian paidua ni suhut. Songon paidua ni suhut marhohoasi, parjolo ma hami mandok mauliate tu parhalado ni huria HKBP, amang pendeta nang angka parhalado, ala dibuka hamu do ulaon na maralaman natuatua nami di bagasan tingki on. Na paduahon mandok mauliate hami di hamu saluhutna angka raja horja dolok na hudapot hami natuatua nami dison, nang tarlumobi ma di angka hulahula nami. Ala marnyangi langka do hamu angka raja nami di gokhon joujou nami, i ma di ulaon parsarimatuaon ni natuatua nami on. Porlu dohonon nami angka amang raja inang soripada, ia ulaon na tapatupa di bagasan tingki on, i ma ulaon sarimatua di natuatua nami on. Alani arop do roha nami di hamu angka saluhutna na mangkaholongi hami, di angka paniroionmuna, panuturionmuna di ulaon nami di bagasan tingki on, asa anggiat mardalan dohot denggan. Na paduahon muse, mangido hami tu hamu angka amanta raja, tarlumobi ma di hamu angka raja ni di paradaton horja dolok nang di angka hulahula nami. Molo tung adong annon angka amang raja inang soripada di pangkuling nami, di pandohan nami, nang di angka pangalangkeon nami, tarlumobi ma di angka pambahenan nami angka na humurang, parjolo hami minta maaf sian hasuhuton. Jadi amang raja, annon dung simpul annon angka ulaon na hombar, pataruonta ma natuatua nami on tu huta Sosor Hombang di paradaton tolu. Songon i ma hata huhuasi sian hami paidua ni hasuhuton. Mauliate ma. Raja, maung-maung i na marai, ndang na padenggal tangan hami angka amang raja, holan pagogoi soara nami do huhut ma i laho manjalo di angka haroromuna di angka na mangkaholongi hami. Mauliate. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Santabi godang di loloan na sarimatua. Dison hami angka amangboru namboru ro do hami di na naeng pasahathon tutup batang manang saput ni amangboru nami on. Asa anggiat tu tingki ari na naeng ro, sisada tangiang hita jala sisada pangidoan tu Amanta Debata. Asa anggiat di pudian ni amangboru on tarida sude dalan ni pasupasu i jaloonmu. Asa anggiat ma tu tingki ari na naeng ro dipatulus Debata songon boaboamu nangkaning angka amangboru namboru, adong dope hape tubu ni amangboru na sarimatua on na so marhasohotan. Jala on ma dalanta martangiang tu Debata. Dison nuaeng angka amangboru, huboan hami ulos saput. Asa manaputi na uli on, manaputi na denggan tu tingki ari na naeng ro di sude hamu pomparanna. Laos songon i ma di ho namboru, ganjang ma umurmu asa boi ajar-ajaranmu sude angka pomparanmon. Nuaeng naeng pasahaton nami ma ulos saput, ulos parpudi sian hami tulang Rajagukguk tu amangboru dison. Asa anggiat tutu tu tingki ari na naeng ro dapot na niluluanmu, jumpa na jinalahanmu. Jala pangidoan tu Debata asa lomak silinjuang, lomak so binaboan. Asa horas hamu na tinggal di huta, suang songon i na tinggal di pangarantoan. Ima tutu. Nuaeng ba dihilala roha nga boi ra pasahatonta. Laos songon i ma di hamu tanggo parabang. Sahat tu ianakkonta. Hamu saluhutna amangboru, suang songon i angka namboru nami saluhutna, nunga dipasahat hami ulos parpudi tu amangboru nami on. On ma ari na uli, ari na denggan dibuhul Debata di amangboru on, asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do antong gabe molo tangkas hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bonteanna. Hupasahat hami ulos saput on tu ho amangboru. Sahat ma gomgomon ni pomparanmu saluhutna panggabean nang parhorasan. Songon i ma hata sian hami tulang Rajagukguk amangboru. Mauliate ma di hamu tulang na burju. Ro do hami amongmu na sian Siantar na dohot na sian huta Pargumpulan. Alani silas ni rohanami hudapothon hami sude angka pomparanmon jala sehat hubereng hami. Siala ni songon dalanmu setia do ho tu amangboru nami. Alani aha ma na hudok setia? Ai dapotmu do na pinasahat ni pandita nantoari sada di ari naung salpu i. Jadi na songon dia pe na pinasahat ni amongmu, las ma roham. Ima goarna ulos sampe tua tu namboru nami. Alani molo tung pe na hurang lobi pambahenan ni bapakmon, songon i dope na boi tarpasahatna, uli ma jala las ma roham. Songon i do nang hamu angka lae nami, amangboru nami dohot iboto nami. Gabe jala horas ma saluhutna hita di angka na marhulahula boru i. Boha pe di angka na humurang i sai lalu do adong. Alani las do rohanami, ias do rohanami pasahathon. Molo di angka parjalanan i, balintang pagabe ma tumundalhon sitadoan. Ai hita do gabe na marhulahula, ai denggan do hita marsipaolooloan. Ima tutu. Alani boha pe, puang, ompu, boi do dohononmu, naung dohononmu hatam saotik tu namboru. Dison ro do hami bapa paramanmu. Nian sabotulna ingkon bapakku do nian pasahathon ulos sampe tua tu namboru. Alai na tapi hami na ro dison, songon anggingku pe bapak ni si Arta ndang boi hadir, ala kebetulan ahu marsahit imana, jadi halak hami do na boi ro namboru Siantar. Uli ma roham, pasahat hami ma ulos sampe tua on. Anggiat ma tutu ganjang umur ma namboru, mangiring-iring pahompu sahat tu na marningan nang tu marnono. Ate namboru, ima hata sian hami. Baru tu keturunan. Iya. Jam baru ada paturun. Paturun kan? Iya, oke. Jadi songon i ma amangboru. Olo tulang. Di hamu ima na boi tarpasahat ni ima hulahulamuna marga Simanjuntak. Gabe jala horas. Mauliate ma. Ngolu manang riwayat hidup. Hidup. Di ompung nami di ginjang, ima Ompung Labik Sianipar, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak, dohot boru ni raja i, boru Rajagukguk. Ia pomparan ni ompung nami i, na sian boru Simanjuntak, marhuta ma i di Mangsirin, manang di Medan. Ia pomparan na sian, ima boru ni raja i, boru Rajagukguk, marhuta ma i di Soso Hombang, Toan Tonga, ima na umparhobot hami. Margoar ma i ompung nami, Ompung Mondus, boru Rajagukguk. Ia tubu ni ompung nami i dua. Sada ma baoa, sada ma boru. Ia anakna, ima Ompung Mangontang, na mangalap boru ni raja i, boru Siahaan, sian Lumban Siahaan. Ia boruna dipahuta ma i tu marga Nainggolan, marhuta di Hutaraja. Ia ompung nami, Ompung Mangontang, tubuna ualu. Tolu ma i anakna, lima ma i boru. Ia anakna siangkangan, ima Ompung Rumintang, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak, sian Sitabo-tabo, Toan Tonga. Ia anakna si nomor dua, ima Ompung Duma, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak, sian Parik Sabungan. di anakna siampudan, i ma ompung Lenni, mangalap boru ni raja i, boru Raja Guguk, sian Huta Ginjang. Ia boruna na lima i, i ma Ompung Marsinta Siahaan, marhuta di Kota Cane. Si nomor dua, Ompung Durung Siahaan, marhuta di Parsuratan. Si nomor tolu, Ompung Parpunguan Siahaan, marhuta di Tornauli. Si nomor opat, Ompung Sahabat Nababan, marhuta di Sitabo-tabo. Si nomor lima, Ompung Saor Siahaan, marhuta di Parsuratan. Ia do ompung na omparhon hami, i ma Ompung Lenni Sianipar, mangalap boru ni raja i, sian Huta Ginjang, tubuna ualu. Tolu ma ibaoa, lima ma iboru. Ia anakna ompung, ia anakna siangkangan, Ompung Gian boru Simanjuntak, Ompung Gian Sianipar mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak, sian Pargumpulan. Si nomor dua, Ompung Hansen Sianipar mangalap boru ni raja i, boru Raja Guguk, sian Bamban. Si nomor tolu, Ama Esra Sianipar mangalap boru ni raja i, boru Siahaan, sian Lumban Siahaan. Ia boruna, Ompung Melodi Siahaan, marhuta di Tornauli. Si nomor dua, Ompung Martua Sihombing, marhuta di Silahitlahit. Si nomor tolu, Ompung Jesaya Nababan, marhuta di Sitabo-tabo. Si nomor opat, Ama Denni Siahaan, marhuta di Lumban Patar. Si nomor lima, Ompung Aleksa Siregar, marhuta di Lintong ni Huta. Ia damang na tapadopadop on, anakna siangkangan ma on sian tubu ni da Ompung Lenni na mangalap boru ni raja i, boru Raja Guguk, sian Huta Ginjang. Tubuna onom, opat ma ibaoa, dua boru. I ma anak, i ma na margoar Ompung Gian Sianipar, mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak, sian Pargumpulan. Anakna siangkangan, Amani Gian Sianipar, mangalap boru ni raja i, boru Purba, tolu baoa. Si nomor dua, Amani Wilson Sianipar, mangalap boru ni raja i, boru Siallagan, sada baoa. Si nomor tolu, Amani Pania Sianipar, mangalap boru ni raja i, boru Binjori, sada boru. Si nomor opat, Marani Sianipar, na so marsaotan dope. Ia boruna siangkangan, Nai Pepri, dipahuta ma i tu anak ni amangboru nami na marmarga Rumapea sian Sigumpar. Tubuna tolu, dua ma ibaoa, sada boru. Si nomor dua, Nai Aldi, dipahuta ma i tu anak ni amangboru nami marmarga Nainggolan. Tubuna tolu, dua ma ibaoa, sada boru. Ia damang on tubu di huta Sosor Hombang, tanggal 1 bulan 7 taon 1951, marujung ngolu ma damang on tanggal 28 bulan 4 taon 2024. Jadi marumur ma damang on 73 taon. Marpinompar ma damang on anak tamba parumaen, boru tamba hela, pahompu sian anak, pahompu sian boru, pungu ma sude 21 halak. Ia damang on na burju humongkop hami angka pomparanna, na sogot tu balian, na mulak botari do tu huta. Amang raja, inang soripada, molo tung adong pangkuling manang pambahen pangalangkaion ni damang on uju di ngoluna, tu hamu hami saluhutna sian pomparan ni damang on, parjolo hami mangido maaf tu hamuna. Molo tung adong utang manang na singir ni damang on uju di ngoluna, tu hamu na liat na lolo, rade do hami manggarar dohot manjalo. Songon i ma jujur ngolu na boi pasahat hami sasude, amanta raja nang di hamu inang soripada. Mauliate. Mangolu. Tonding ni natuatua on. Natuatua on. Anggiat ma marhite angka ulaon na pinatupamuna. Anggo soal pangapulon, soso-soso na tulang. Jalo hamu. Anggiat ma angka soso-soso pangapulon i disahathon Tuhan. Marparbue bagasan rohamuna, di bagasan ngolumuna, asa jangkononmuna angka na uli, na denggan tu pudian ni ari on. Hombar tu angka ritus-ritus budaya manang peradaban di halak Batak. Marhite on, anggiat ma lam hutambana di hamu angka ragam ni pasu-pasu ni Tuhanta, bani naung dipasahat Tuhan tu hamu. Songon binege nangkin di tutur ngolu, nunga nian gabe natuatua on. Alai tong dope adong na so marhasuhuton, sian tong roha ni Tuhan. Cuma ro sirongkap ni tondina, rongkap na gabe, rongkap na ngolu. Asa taon ulaon sadari on, tarapul ma rohamu tu angka parsaulian, las ni roha tu angka ari na mangihut, dung di parngoluon ni natuatua on. Asa nangkin umurna binege nga 70 taon. 73 taon. Di tua balga, tiang ni ruma balga ma tiang ni pos, sopot. Nunga timbo umur ni natuatua on, timbo nama hamu angka naposo. Ini sitamba-tambana, paridas pilot. Fanta do sidok tua, saluhutna ma hamu diparorot. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Di naung sahat di ulaon hamu on angka ritus-ritus budaya on. Sahat ma hamu horas jala gabean. Ima tutu. Mauliate ma di hamu. Boru tubu, boru na matua, bere, ibebere, simatua ni boru. Ro ma hamu angka lae. Ngolunta asa boi hita pajumpang sadari on, dos pe di acara dohot di roha. Molo sian hami, sian simatua ni boru, alai marga Lumban Raja. Alai anggo simatua ni inambaho nami boru Sianipar, nunga be parjolo dialap Tuhan i. Jadi molo hami na ro sian pardagangan dohot sian Binjai. Ro hami tuson inang, dohot hamu angka tulang nami, dohot hulahula nami, patuduhon nasa parsitaonon do hita di ari sadari on. Alai, molo na marhaporseaon tu Tuhan, ba ingkon do pasahaton saluhutna i tu Tuhan. Apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita, tidak luput dari pengetahuan atau seizin daripada Tuhan. Bukan berarti bahwasanya penderitaan yang kita alami berasal dari Tuhan, bukan. Tetapi Tuhan memberikan itu karena satu prinsip di dalam hidup kita, pencobaan, masalah, dan problema kehidupan kita, kita akan mampu melewatinya bersama-sama dengan Tuhan. Jadi, i do na boi tardok hami tu inang, ba na saparsitaonon do hita. Mauliate. Mauliate ma di luluan na sarimatua. Sian hami raja paradaton na adong di horja dolok on, bahwa turut berduka cita atas meninggalnya Sianipar. Jadi sian hami mamereng, alai baen hamu do marantaran na bidang ni on natuatua on. Jadi mansai las do roha tu hamu angka pomparanna. Asa anggiat antong lam bidang pangabahan, bidang nang angka pengalaman di hamuna. Songon sian hami sandiri, tarlobi hita na mardongan sahuta, dohot nang sian hita horja dolok on. I do mandokkon tu hamuna angka berenami, anakkon ni natuatua on, nang pe molo mangaranto iba, adong do poda ni natuatua na mandokkon, ingoton dalihan na tolu dohot tamba sihal-sihal. Somba marhulahula, manat mardongan tubu, elek marboru, denggan mardongan sahuta. I do poda ni natuatua, molo laho borhat tu pamangaranto. Jadi tarsongon on ito, hubereng hami godang do molo di sada-sada huta, tinggal di huta ni hulahulana. Sai godang do mangapian jolma, tabo ho da, las do ho di huta ni hulahulanta i, ninna angka sering angka na marpariban do. Songon au antar sering do hudokkon songon i tu angka paribanku na adong di huta Silalahi na tinggal nangkin i. Ai nunga godang nuaeng hami angka na marpariban, ba hira torop boru di huta Silalahi. Jala sonang do hubereng, sai sering do hudokkon tu halak on songon i. Tabo hamu angka paribanku, las do hamu dibaen angka hulahulanta Silalahi on. Jadi di partingkian on, hubereng hami, songon na ngalian do hamu di huta ni hulahulamuna. Jadi, sidohononnami, asa boi berubah sikap na hudokkon sinangkin i, somba marhulahula, i ma dalihan na tolu. Sai anggiat ma tu angka na mangihut, boi tiur-tiur, songon hata ni situatua ma dohononnami, asa tio aek di sumur, balga aek di bondar. Anggiat ma antong saluhutna hamu siganjang umur jala sitorop pinompar. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Asi roha ni Tuhan, sai horas ma hamu angka na tinggal di huta, horas angka na tinggal di pangarantoan. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga hupasahat hami hata pangidoan dohot hata angka na denggan tu hamuna, sai sahat ma hita saluhutna tu panggabean, sahat tu na horas-horas. Emma tutu. Boti ma sian hami, raja paradaton horja dolok, sada, dua, tolu, songon i ma. Mauliate ma di hamu natuatua nami, natuatua paradaton horja dolok di Mangkatai ma hita, amang suhut. Gabe, amang. Parjolo sahali hudok hami mauliate tu Amanta na martua Debata ala denggan basa nang taebar tu hita, lumobi ma tu hami. Ala di bagasan hahipason do hami ro satonga ni bagas nami manggohi gokhon joujoumu. I ma di naung sarimatua amang na tahaholongi on. Jala tangkas do hubereng hami, dipataridahon hamu, dibaen hamu marantar na bilang, marluluan na torop. Parhiteanmu mangido tu Tuhanta i. Marhite i ma dison do hami, satonga-tonga ni huria dohot huria tetangga dohot pemerintah setempat mangolomhon ulaonta sadari on. Asa sisada tangiang hita mangido tu Tuhanta i, asa di pudian ni natuatua on jaloonmuna angka pasupasu na marragam i. Tangkas do nangkin pinaihutihut jujur ngolu naung pinatorangmu. Godang do pasupasu dijalo natuatua on andorang di ngoluna marumur 73 taon. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alai adong dope na hurang singkop marhite boaboamu, adong na hurang, ndang marhasohotan dope sahalak nai. Marhite i ma dialuhon ma tangiang nami asa di pudian ni natuatua on jaloonmuna angka pasupasu na marragam i di situbu ni anak, na so tubuan anak tubuan boru, angka na so tubuan boru dapotan rongkap, angka na so tarrongkap. Timbur magodang ma angka dakdanak i, dakdanak na metmet i, pasupasu ni Tuhanta i tu ari na mangihut on. Laos sadari on dipabotohon hamu pasaeonta ariari ni natuatua on, laos manggarar adat na gok hombar tu parsarimatuaon ni natuatua. Dison do hami mangolophon ulaon i. Anggiat ma tu tingki na mangihut on martanda songon adian, marsipatudu songon dalan ulaonta sadari on. Jaloonmuna ma angka pasupasu na marragam i di pudianna. Laos songon i ma nang di ho ito. Ate. Ganjang ma umurmu, hipas nama ho pe huhut sude angka pomparanmu. Asa dohonon nami ma songon na natuatua, asa bintang ma na rumiris tu ombun na torop di dolok i Purbatua. Di hamuna pomparan ni natuatua on, tubu ma anak riris dohot boru torop, donganmuna ma i saurmatua. Emma tutu. Asa emma tutu, eme sitambatua, parindahan sipaihot Debata do na martua. Horas ma hamu saluhutna diparorot. Emma tutu. Andor harumpang tu togutogu ni lombu, tali pasa togu horbo. Pekpek saurmatua ma ho ito, pairing ni pahompu, sahat ma ho marnini marnono. Emma tutu. Asa sahat solu, sahat tu bontean, nunga sahat. Dibaen hamu martanda na biang, marluluan na torop. Natuatua on, asi ma roha ni Tuhan, leleng ma ho mangolu sahat gabe. Sahat horas. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami, pasahat hami tu protokol. Mauliate ma di hamuna huria, HKBP, dohot tetangga, dohot kepala desa. Mangulu. Santabi godang di loloan na sarimatua. Dison hami nuaeng ro hulahulamu marga Rajagukguk. Ima sibaen saput tu amangboru naung parjolo sarimatua on. Alani ma nuaeng angka amangboru di haroronami dison. Mauliate ma di Debata marumur on amangboru on 73 taon. Marpinompar 21. Songon nidok ni natuatua, ndang piga sirungkas humambor di bonana, ndang piga jolma saut sude sinangkap ni rohana. I do parngoluon on. Alani ma nuaeng sidohononnami tu hamu angka amangboru, angka bere. Pangidoan tu Debata di haroronami dison, ala huboto hami bere do manang ibeberenami, na so marhasohotan dope sada nai. Bere do, bere. Berenami. Alani ma angka amangboru, pangidoan tu Debata di tingki angka ari na naeng ro di pudian ni amangboru on. Dapot rongkap berenami, dipatulus Debata, dipatudu na sinangkapan ni rohana, donganna manang sirongkap ni tondina. Dohononnami ma tu hamu angka berenami saluhutna nang ibebere di pudian ni natuatua on. Ringkot do uli na marhulahula, na marhahamaranggi, naung songon i na marboru. Alani ma pamilangmilangion di na mangolu on. Porlu do rimangan na mangolu on songon dia pardalan ni angka ngolunta. Alani ma dohononnami songon nidok ni natuatua. Asa balga tiang ni ruma, umbalga ma antong tiang ni sopo. Nunga gabe amangboru naung parjolo monding on, umgabean ma antong hamu angka na umposo. Sahat ma tulang, sahat. Alani ma amangboru, huboan hami dison dalan ni tangiangnami ulos herbang. Ba didok roha, hamu ma mangaturhon angka amangboru asa tung singkop sude dapot na uli jala dapot pasupasu angka berenami dison. Olo tulang, olo tulang. Ro ma hami annon tulang. Ro ma hami. Jadi mauliate ma di sungkun ni tulang i. Kebetulan. Gabe, gabe. Ala naeng pasahat ulos hami, ulos sitorop rambu tu pomparan ni amangborunami naung parjolo monding on. Baen damang ma lagu, ende na sian hurianta i ma baen damang. Jadi, karena songon i ma ra partording angka amangboru. Tulang na burju. Domu nai herbang tangan ni Amanta na martua Debata tu hami angka pomparanmuna on. Tulang na burju, ompung doli, ompung boru. Ingot do. Ingot do hami di tona ni daompung nami nang angka natuatua nami na mandok ingkon somba marhulahula. Angka tulang na burju, di angka ulaon songon on, jala itonaon do tu hami, ingkon nangkok tu jabu do hamu. Alai raja nami tulang na burju, molo tung pe dison hupasahat hami piso na ganjang raja nami, bane ma roha ni raja i. Songon i ma pangidoan nami. Laos di panuturion ni angka natuatua paradatan na adong di horja dolok on, laos dison do pasahaton nami songon juhut na balga i tu hamuna tulang nami Raja Gukguk. Botima tulang na burju. Olo tulang, olo tulang. Uli di hamu, lehet di hami hulahulamuna saluhutna. I ma hata sidohonon nami tu hamu angka amangboru nami. Mauliate tulang na burju. Borhat ma hami maniuk-niuk hulahula nami on, baen hamu amang gondang suksuk i. Jadi laos songon i ma hamu angka raja nami, asa boi haduan umjagar sian i na boi pasahaton nami. Didok natuatua, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami angka ianakhonmuna on raja nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Laos dison do pasahaton nami raja nami, jambar tu hamuna. On ma suhi na balga tu tulang. Dohot on di na manoropi. Tu ginjang, tu ginjang, di na manoropi na. Di pariban nami, dohot di tulang rorobot nami.